tvrà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dèni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà kv́mnøt tvrà dvng nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lúshìlv́m waí. Yesu wurgvng mvdv̀mshì kv̀m yàngì lo. Mvrà vl svng nà ngà dvpvt íe. Dèní nà gø àng svng èkv́m ma. Kv́mnøt màdà èsháò we wa í ma. Àng kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø we shèlòng cèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø àng svng nà toshì. Dvciq lvpat gønshaq Gvray wur taq. Èkv́m nø nà nvpshì rà rvt tø̀ màlèké. Gvray shòng nø chutchv́ng jejú vtō lúnlá. Rvgaq angmì angyaq rì be mvnshìe. Rá vtvng lvkvt muqlàng chø̀m lolv́m nà tø̄l luqe í ma. Shvngbe svng pà mvrà dèshv́ng vrá pvlacè nònggùn lúshìlv́m Gvray mòngkà ciq nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 22 ciq kèní 25 ciq vdùng taq kèní íe. Mòngkà vzv̀ng rø̀shìlv́m waí. Vrá àngí vsvng angcè pè ngà nø dvshàlv́m mvme pv̀n tø̀nshø̀ng nø shaqré shaqtvng mvdò nvng shvrúngshú vjìrì nvng dvrá shvra mvdòí mvnà tong nø èshvt bønge. Wemèpvng vshø̀m ni wani taq zun lunge a lòe. Vpǿì we pèmè nv̀mchvng maq Vkàngpè Yesu Kristu nø nøngmaq rvcv́ngcèrì shvngbe kaq àng di we tvrà taqø dvshàlv́m mvhøtlv́m rì vtù vrèlv́m rì nvng shìlv́m lòng vhǿmlv́m dang svng shø̀ nòe. Kristu àngó tvrà àng mèpvng cv̀n nø dì dvgvp nøngmaqí rílv́m baqlv́m lòng nø Kristu wurgang tvrà lòng ni íe. Nøngmaq nø Kristu svng shúngwv́mshaqì rvt Kristu wurgang padø dvshà mvhøtlv́m rì vhǿmshì lung dvgvp ínìgø rí lú nìe. Màshvla dangrì taq nø cv́m vtvng ínìgø vyáshì lúnlv́m v́maq vnatshì sórí rvtø̀ vrv̀m vhǿm vdu we wurgangrì svng kv́mnøt ni rí nø shvkse wáshì laq lú ni. Àng dìò wurgang tvrà svng Vkàngpè Yesu Kristu padø shvbóng shvmvtshì sórí nøngmaq taq rà vchak zǿmdv̀ng we jejú ìshøtrì svng mvng røtnémshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà. Eden kulwang vdòng taq Adam Ewa ní svng Gvray pè àng wurì pv̀n mvnø shvl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrà àng pòngbàng vdòng taq kø̀mzøp we svng zàcè lvpat í yv̀ng. Gvray pè àng dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvp nø ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvng. dvzvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zaqbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvtv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chøtchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùngkà svng mvpnøt ni vtō yv̀ngà. Welv́ng rvtø̀ kèní shìwvt mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yà mì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zaqbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvtv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chøtchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá dvgvt tvrà mvvl muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m chøtchv̀ng tvrà kang pè Yesu íe. Chøtchv̀ng tvrà kang pè Yesu angwa. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtøt tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Katolik mvrì ò shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtøt tvlē we tø̀ taqkèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Dèni rá tiqkvt kàgvp mokngur dvgùng wa we kàgò taqkèní dvtøt tvlēlv́m íe. Bavaria shàdoí vrū we lega taq kàgvp mokngur dvgùng mvbø̀n tiqlòng gàò we yv́ng lúnshìe. Gvray kaq mvshóngshì we Yehudi maq nø Gvray noqshì we shvngø̀mrérì svng pvttut shvmv́nglv́m dvzaqshì we rvtø̀ í we svng yv́ng lúnshìe. Chutchv́ng kàngpè tuq daqì we svng vlúmshì we rvtø̀ gø íe. Vkàngpè Yesuò kàgvp mok svng shvmv́nglv́m dvpvt Yehudi maq dvzaqshì yv̀ngì. Tiqni rvtø̀ taq Katolik chø̀myoré mèsè tiqmè nø kv̀msùng zúmdv̀ng rvt nø angò shvlá vtv̀ng gúnggwá tiqdòng Yehudi maq yv́ng bungshì yv̀ngì. Mvme naq daqì nìgø gv̀msùng màdá nø chv́ngshì mvlú nò rvt Yehudi maqí nø vkàngpè kàgvp mok 10 gùm í vchv̀ngshìlv́m shø̀nò we angí gø zílv́m kàrvtshì yv̀ngì. Chø̀myoré mèí gø 10 nì dùm nóngø̀m chø̀m dì nø kàgvp mok 10 gùm lún bǿà kvt Yehudi maq svng tvlē yv̀ngà. We kàgvp mok svng Yehudi maqí nø tiqtùng yv́ng pvlà nvng vshúò nø zv́ng yv̀ngò nìgø todøni kàgvp mok nv̀nnv̀n vl daq we svng yv̀ng yv̀ngà. Kàgvp mok svng shvmv́nglv́m dvpvt angmaq shvngbeí á mò nìgø v́m mvshvla rvt téwa svre vdv̀n lungì. Mv̀ngjøngí yaqò nìgø yaq mvlú nò we mvtaq gvzà vnvp we cv̀mré tiq gǿ lè rip lúngì we svng yv̀ngò we. Wervt angmaq svre lúngì nø kàgvp mok svng zùmbv̀n mú ngí mvcheqò nø Katolik shvrúngshú pè svng tvlē yv̀ngà. Yà mvbø̀n nø 1337 nǿng taq bø̀n yv̀ngì we íe. 1361 nǿng taq shvrúngshú pè Shabin Innocent Vchuqí yà mvbø̀n rì shvngbe dìng we svng shvdøng yv̀ngà. 1401 nǿng taq nø shvrúngshú pè Pope Boniface dvgø̀í indulgence mvrà roqa we jejú lúnshì daq we svng dvshvng yv̀ngà. 1489 nǿng taq shvrúngshú pè Shra Innocent Vshvtí gø yakagvp mok yv́ng vjú røtshìrì shvngbe mvrà roqa we jejú lúnlv́m tiqkvt rá shvdøng yv̀ngà. Yahudi maqí shvmv́ng mvdv́ngò we kagvp mok 10 gùm nø nvmbat vní mvjv̀n bung we mèpvng høq mvtèn màgvyaqshì dø vl yv̀ngì we svng shá lúnshìe. Nøngmaq shvngø̀mrérì shvngbe nø vkàngpè kagvp mok svng vpǿ shvringì taq sórí noqngø̀mshìlv́m vring mvyǿnge. Katolik shvngø̀mrérìò shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtit tvle we tø̄ taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsøl long laq tuq daq shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywacè tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m waí shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Shvngøt.